kuni nädala lõpuni Nike esinduskauplustest -20% soodustust on kogu Nike toodetele. Kui muidugi ka kliendiks registreerite, nii et hoidke need pileti ilusti alles ja vaatame, kes te kolm õnnelik on, kes täna siis poole väljaku Nike keskjoone viskama hakkama saavad. Nii et 300 eurot on ajus olemas, ainult tuleb see ilusti küpseks saada ja endale taas kuhmista. Ega midagi, alustame varsti meeskonnade tutvustamisega ja siis juba ka vägeva korvpallilahinguga. Horvatia, Lukas Jankovski, Poland, Pola. Tänas on mängu komissar, commissioner of the game, Oskars Lutsis, Läti, Latvia.
ja lahing hakkab pihta. Tuletan meile, et fännidel on täna rohkem tööd teha, sest teate küll, vahepeal FIBA saadab need teatud inimesed, kes ei nõuavad natukene konkreetsemaid asju, ehk siis ma ei tohi kaasa elada ja teid käima tõmmata. Ehk siis te peate rohkem ise häält tegema, ise rohkem ennast käima tõmbama. Ühesõnaga, meie oleme oma enda panuse siit laua tagant fännide armeega teie ees kogu publik järgi, nii et üritame täna ilusti hakkama saada ja selle võidu koju ära tuua, nii et kallid sõbrad, ega palju minna ei ole. Hurra, hurra! First person about. Number 13, Gregor Hermet.
Suur applaus tüdrukud täna! No praegu on küll selline tunne, et ütleks vastas võistkonna bussijuhile, et pane mootor sooja, et hakka vaist tagasi nagu valu poole, aga hoian ikkagi nagu piipi pillid endal käes, nii et läheb ilust ikkagi lõpuni välja. Järme lase ennast nii lõdaks siin täna midagi, nii et samamoodi edasi, kallid fännid. Praegu on hea hoog sees, nii et kasutab seda võimalust täna. Number 7, number 7, Miguel González, esimene liga, first person of out. Thank you.
substitution vaidlus number 19, number 19, Emil Solimanovic, teine viga, second personal foul. Kasedemo on Saragossa, has 14 fouls. Saragossa on teinud 4 võistkondlikku viga. Substitution vaetus number 20, number 20, Raula Nurger, esimene viga, first personal foul. PC Kalev Cramo on teinud 4 võistkondlikku viga, PC Kalev Cramo has 14 fouls. PC Kalev Cramost tuleb väljakule number 12, number 12, Mihkel Kilves. Thank you.
time out, first time out of Betsa Galatrama. Saame teda laulmas kuulda, nii või naa, aga nüüd kallid sõnad, teine veerand!
Revolution vahetus. Number 50, number 50, Alexander Pavlier, esimene viga, first versatile foul. Substitution vaidlus. Tasetan on Saragosas, tuleb väljakule number 20, number 20, Andrea Cincerini. PC tuleb Ramos, tuli väljakule number 13, number 13, Gregor Hermet. Number 20, number 20, Andrea Cincerini. Esimene viga, first personal foul. Thank you.
ainukene on tema ime, veel. Number 8, Andrei, Jaan Eimensia, esimene viga, first person foul. Kasetema on Saragosa, has 14 fouls. Saragosa on teinud 14 kondlikku viga. Thank you.
number 22, number 22, Martin Torbek, esimene viga, first person foul. Substitution vaidlus. WC Kalev Cramos tuleb väljakule number 12, number 12, Mihkel Kirves. Ja löögriga. Number 44, number 44, Manuel Suarez, teine viga, second personal foul. WC Kalev Cramo has 40 fouls. Kalev on teinud 4 võistkondlikku viga. Thank you.
vahetus. Teeste kõlekraama vahetab, väljakule tuleb number 8, number 8, Tanel Kurvas. Substitution vahetus. Saragosas tuleb väljakule number 7, number 7, Miguel Gonzalez. Sama lahja koht, sama kümm, anna tude. Läbi pesemalt ma köögi akna muidel naabil eest. Lahti keeran telekasest, kus tundu kaabi eest. Number 8, number 8, Tanel Kurvas, esimene viga, first person on down. Substitution vahetus. Peetse kõleb kramast, tuleb väljakule number 32, number 32, Anthony Teron Matisse. Väga hea! Ma ei tea, kes esimesena tuli?
mis tegema pead? Kes jõudnud sisse viskama? No nii, sina olid esimesena siin, sina teisena, sina kolmandana. Kõigil on üks võimalus. Viskad sisse, kolm sotti, palun väga. No nii, kallis rahvas! Paneme ka väiselt ka ääred ja...
okay. Never change in mercy. Yo, chicks, he's so thirsty. I'm the net to see Rambo with your girls. He tries to clear. Okay. Never change in mercy. Yo, chicks, he's so thirsty. I'm the net to see Rambo with your girls. He tries to clear. Okay. Anke nüüd märku, kellel ei ole veel fännitooded seljas. Mul on siin M-id ja L-i suurustega fängid. No seal on, ma viskan näiteks sinna.
number 7, number 7, Mikk Jurgata, esimene viga, first personal foul. Number 7, number 7, Mikk Jurgata, teine viga, second personal foul. Pentsegele Pramas tuli välja pole number 13, number 13, Gregor Hermet. Fourth personal foul. Substitution vahetus. Kasede Montsare koosas tuli väljakule number 7, number 7, Miguel Gonzalez. Thank you.
Number 11, number 11, Lehmann Töpfler, esimene viga, first person foul. BC Kalev Cramo has 14 fouls. BC Kalev Cramo teinud 14 kandiku viga.
Substitution vahendus, number 13, number 13, Gregor Hermet, teine liga, second person foul. Teitse tuleb kraama vahendab, väljakule tuleb number 50, number 50, Aleksander Kobjar. Yeah.
Lorenzetta number 4, Santi Justa, teine viga, second first in the bounce. Tradizione a Teresa, Lidia, Ghetto, Correre, Elisabetta, Ballet, Luisa, Birri, Agnesia, Iris! Kallis publik, järgige meie fänne! Sartse tõusel vaidlus. Nr. 11, nr. 11, Lemet Pöhler, teine viga, second cross in the foul. Peetse kelle Pramast oli väljakule nr. 10, nr. 10, Hugo Toom. Number 19, number 19, Emir Sulemanovic, neljas viga, fourth personal foul. Peetse kõneb draama vahetab, väljakule tuleb nr. 12, nr. 12, Mihkel Kirves. Yeah.
ei ole hullu, ei ole hullu, ikka juhtub. Number 4, number 4, Santi Justa, kolmas viga, third person in the foul. Number 10, number 10, Hugo Dom, teine viga, second person in the foul. Substitution, vaheldus. Pente Kalev Rahmas tuleb väljakule number 13, number 13, Gregor Hermet. Thank you.
Substitution vahetus, number 13, number 13, Gregor Hermet, kolmas viga, third person allowed. Kallid fännid, siin on nüüd teie abi vaja! Minu arust seal tagant poolt keegi ei teinud häält, et thank you.
Number 3, number 4, Sandy Usta, neljas viga, 4 personal foul. Thank you.
absoluutselt vaidlus. Time out. Laitaks tantsutüdrukud, suur aplaud teile! Kallid sõbrad, kas siin saalis on keegi selline nagu Raul Taevas? Raul Taevas, tõsta käsi ülesse! Raul! Raul Taevas, kus sa oled? Ühesõnaga, kui sa lõpuks ülesse leiad ennast Raul Taevas, siis väike pangakaardikena minu käes. Nii et kui tahad edasi ostlema minna kuhugi ja maksta oma elu eest, siis saad selle kätte siit.
second person foul. Number 20, number 20, Rauno Nurger, teine viga, second person foul. Thank you.
kallid sõbrad, kes meil ei tea, aga kindlasti palju on kuulnud, siis Inonessiona, Iisraeli meeskond, siis on loobunud, siis selle tõttu järgmise nädala kolmapäeval mängu ei toimu. Aga seda puhku, 10. novembril on meil Pahv Eesti-Läti korvpalliliiga mängu siis Ogre vastaseks, nii et oleme taas siis siin meestele kaas elamas. Aga nüüd! Raul Taevas, kus sa oled? Raul Taevas! Let's
side, commissioner of the game, Oscar Lutsis. Thank you.